Цхьаццаволчо олуш хеза вайна. Яра мичара яьлла хьуна аьлча, масала, олийла цо, Делан Элчано елла суна, Ӏалайхиссалам. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, елла суна бохучун маьӀна, хӀан-хӀа, Дала ца елла суна, Делан Элчано елла суна ца боху цо, Ӏалайхиссалам. Дала елла суна, амма екънарг элча ву боху, Ӏалайхиссалам. Кхузахь кху хьан ма аллара. Цхьана меттехь Дала, и кхоьссинарг хьо вацара хьуна, кхоьссинарг ша вара хьуна боху, боху догӀна аьлча, ахь мел чӀогӀа дина долуш долу ма, и хьоьга дайтинарг ша ву хьуна, вай диц ца долуьйту Дала, ша вуй мусаббибул асбаб. Кхечанхьа Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, яра Бухари хьадис ма ду яра. Ана къасимун, ша йоькъуш ву боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Валлаху юӀти, Дела луш ву боху. Дала хьало боху, ша йоькъу боху цо. Хьалха, юха Элчан дош ду, Ӏалайхиссалату, яра Бухари хьадис ду. Ма уӀтикум ва ла амнаӀукум, ана къасимун адаӀу хьайсу умирт. Ша луш вац, ша юхатухуш вац, ша йоькъуш ву, шега амру динначу агӀор, боху цо. ДӀа долчу хьадисехь ша луш вац боху, ша йоькъуш ву боху. Дела ву боху луш. Кхузахь ша ца луш Ӏан веӀийла ма вац боху. ТӀаккха и ши къамел дуьхь-дуьхьал гӀойла дуй, пайхамаран ши Бухари хьадис ду. Дуй дуьхь-дуьхьал гӀойла? Дац. Цундела шен ца хууш дуьйцу ваха вуьйду саго, цхьа хьадис юкъера хьа а доккхий. Кхузахь хӀун лиъна цунна? Ша луш вац бохучохь хӀун лиъна цунна? Адамашна самуйина цо, бахьанаш бахьана дина волуш волу Дела ву шуна луш верг. И диц ма делаш боху цо. Кхузахь ша луш ву, ша ца луш Ӏан веӀийла ма вац и байракх боху цо. Ша хӀума ялар бахьана лелор ду боху маьӀна ду цуьнан. Цундела устазо елира суна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, елира суна ахь аьлча, нагахь санна бахьана леладарна некъ тӀехь ахь и бахахь, къамел маьрша ду хьуна. ТӀаккха Дела вицвина ахь и бахахь, Дала ца елла суна, кхо елла суна ма тӀаккха ду и ширк. И цхьана саго ала ца олу иштта. Цхьана саго иштта ала ца олу. وقد طلب نبي الله سليمان عليه الصلاة والسلام. Сулайман пайхамар, Делан пайхамар ву, Делан салам хийла цунна, цо лехира من أهل مجلسه من الجن والإنس, шен мажлисехь долуш долу адамаш, жинаш хилла, أن يأتوا بعرش بلقيس. Билкъис менгаца буйла. Билкъис менга хьахабахьар бара ша. العظيم, ша беза хила болу. من اليمن, Яманера. Йемен, Йемен мичахь ю? إلى موضعه بالشام. ХӀинца йолуш йолу, тӀаккха Шем юкъе, хӀун йоху хаьий шуна? Шем юкъе Сири йоху, Ливан йоху, Иордани йоху. Шем юкъе йохуш иза. Шемахь хилла Сулайман пайхамар ша. والإتيان بالعرش, оцу Ӏаршаца хьавар, لا يقدر عليه إلا الله. Дела воцчун ницкъ кхочуш боцуш болх ма бу иза боху цо аьлла. ХӀинца хьан ойла е, мажлисехь Ӏаш болчу нахе, Сулайман пайхамаро, Делан салам хийла цунна, Билкъис хьайогӀуш новкъахь ю, цо олу-кх, Яманера цу менга хьахабахьа аш шена. Цхьаммо хьала а гӀоттий олу, ша бахьа, мел сиха бахьа, хьабала, метте, хьабала шега боху цо. Ша бахьа боху цо. Мел сиха бахьа, хьо хиъна Ӏаш меттера хьалагӀатта бахьа ша олу цо. И дукха ду олу цо. Цхьаболчара и хиъна Ӏаш меттера хьалатта лерина иза, цхьаболчара Ӏуьйранна вахийча делкъана хьалагӀоттар боху иза нахана юкъахьа кхел еш. ХӀан-хӀа, элира цо, кхин а сиха хьабахьа ша. ТӀаккха, وليس داخلا تحت مقدور الإنس ولا الجن عادة. И ма дацара боху, Ӏадатехь я адамашка, я жинашка лелалуш долчу хӀуманах ма дацара иза. Царна ницкъ беллачуннах ма дацара иза. Масала, ас хьоьга Хьалхо де, оцу тӀера патарма хьахьозбе хьан ас аьлча, хьакха букъ лами ца ваддаш, хьовзур ма бац вига, ма ду ахь. Хьала а ван, соьга хьовзур бац эр ду ахь. Ӏадат хӀун ду? Ӏадат лами тӀе волу хьала а ваьлла, хьахьозбар ду. Или хьо хьалочу хьовзур ду. Ӏадат дохадар хӀун ду? КӀелхьарветтина цхьа Ӏамал а йоцуш хьала а ван, хьабастар ду. Вай тохара дийцира-кх Делан ницкъ кхаьчар стен тӀехь соцуш ду? Тарлуш долу хӀуманна тӀехь ду иза. ТӀаккха шолгӀа хаттар догӀу цигахь. ТӀаккха Делан ницкъ кхочуш ву хьо хьала а айвина, хьоьга хьабастийта кхочуш ву. ТӀаккха тарлуш ду иза, тарлуш ду. Цундела Ӏакъидатехьа, Ӏакъидат Ӏилмангахь, Делах тешар Ӏилмангахьа, адамийн ницкъ кхочуш, адамийн ницкъ ца кхочуш бохуш долу хӀуманаш дарий? Цигахьа Ӏадатехь ницкъ кхочуш, Ӏадатехь ницкъ ца кхочуш боху маьӀна ду цуьнан. Амма Делан ницкъ кхочуш ву, хьо хьала а ваьлла хьалавахийта, хьо хӀурд тӀе волу хьалавахийта, хьо латта боху чу вахийта. ТӀаккха кхузахь хӀун олу? Хьо Къуръан аят ма ду яра. وقال له ذلك الصديق. Ас-Сиддикъ. Сиддикъ бохуш, эвлаяийн даржех лакхара дарж ду. Иза цхьаболчара адам хилла боху, цхьаболчара жин хилла боху, амма дукхах болчара адам хилла аьлла, и адам хиллехь, и жин хиллехь а, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату, адамашка а, жинашка а вайтина ву, иза жин бохуш и шайтӀа дац, жинаша Ӏибадат диллина ду. Царна юкъахь бусулба ду, царна юкъахь керста а ду. Цундела, амма дукхах болчара иза адам хилла боху. Адам хиллехь, жин хиллехь, адам дац, жин дац ницкъ кхочуш, и мен цигара хьабан, Ӏадатехь. ТӀаккха Ас-Сиддикъ. Цо аьлла цуьнга: بسم الله الرحمن الرحيم. أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. Ша хьабахьар бу хьуна мега, хьан бӀаьрсерло йо дезде хьалха. БӀаьрсерло хьала хьажа, ваха хьажале хьалха боху ду. فهل طلب نبي الله سليمان كفر؟ Сулайман пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цо и цаьрга мега хьабахьар бара аьлча, цо алар керстанал дуй тӀаккха? Дац, дац, эр ду ахь. Дац, эр ду ахь. Ткъа хӀун ала деза ахь цунна дуьхьал? Цигахь Дела волчуьнгара гӀо лохуш вац иза? Ӏадатехь нехан ницкъ ца кхочуш долчу хӀуманца. Ву. Но, амма Дела вицвина лохуш ву цаьргара гӀо? Вац. Ша царел везах вац иза? Ву. Воллушехь мега хьабахьар бара боху цо цаьрга? ХӀунда боху цо цаьрга иза? Цунна хаьа царна юкъахь Ӏаш эвлаяаш буй. Цунна хаьа оцу эвлаяашна Дала ницкъ беллий хаьа цунна. Оцу эвлаяашка болх бойтий хаьа цунна. ТӀаккха олу цара, охьа дисча: «ХӀан-хӀа, и Сулайман пайхамар, Делан, иза дийцар хьан ма далий ца оьшу, иза Сулайман пайхамар дийцар ду. Иза цу хенахь мегаш хиллехь, хӀинца мегаш дац иза», олу. Собар де. Ӏакъидат Ӏилмангахь: «آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله». Со теша Делах, Цуьнан малайкех, Цуьнан жайнех, Цуьнан элчанех. Ша волу элча: «لا نفرق بين أحد من رسله». Цхьа а элча царна юкъахь къастам беш бац оцу боху Дала Къуръан чохь. Ахьа хӀун дуьйцу хаьий хьуна? Ӏакъидат Ӏилма цхьаннан цхьана тайпана луш, вукхунна вукху тайпана луш ду моьтту хьуна? Делах тешар Ӏилма цхьаннан цхьаьна товш, вукхунна важа долуш ду моьтту хьуна, цхьаннан цхьаъ магадеш, вукхунна ца магадеш? Цаьргахь йолуш йолу башхаллаш фикъхӀул масаилашкахь ю. Хьалхе зуда ялий магадарий, ца магадарий, ламаз дохарий, ца бохарий, ламаз иштта дарий, ца дарий, марха иштта кхабарий, иштта ца кхабарий, марха кхабар денош дагардаларий, дагар ца даларий бохуш, эццехь ю цигахь йолу башхаллаш, шариӀатан законашкахь, оьрсийн маттахь аьлча. Амма вероубеждение, вероубеждение пайхамарш ма бохуш, Делан элчанаш ма бохуш, Дела цхьаъ ву бохуш, нахе, нах бусулба дине хӀиттош нах ма бохуш. Цунна ма-дарра, кхузахь цигахь куфр долуш, кхузахь куфр долуш хӀума моьтту хьуна Ӏакъидатехь, пайхамарш дӀасакхоьссина моьтту хьуна оцу тайпана Ӏилма. ТӀаккха. وهل جواب ذلك الولي شرك؟ Оцу Делан велис делла долу жоп ширк ду тӀаккха, ша хьан ву кхунна и мега бахьаш, хьан бӀаьрсерло ю дезде хьалха? Вай, ойла е, цо хӀун боху? Цо Делан ницкъ кӀелахь дӀа а ваьлла бахьана бу ша боху цо? Ца боху. Делан ницкъаца бахьана бу ца боху цо? Боху. Амма хьан ма ца боху цо, Делан ницкъаца бахьана бу ша? Даг чохь ма дуй иза? И ахь стаго и хьан ца аьлча, масала, Делан ницкъаца ду ахь аьлча, цхьаволчун тем хуьлу. Амма иштта цо гӀо дина суна аьлча, цунна тем ца хуьлу, хӀунда аьлча цунна хӀун моьтту аьлча иза, цо и Дела вина лаьцна моьтту цунна. ГӀо доккхун ду иза, да? Хьо ахь скорая помощь кхайкхина хьан вогӀуш волу хӀара, Дела а вина хьан кхойкхуш ву хьан иза? Вац. Дела вина лаьцна ахь иза? Ца лаьцна. Делах санна тешаш ву хьо цунах? Вац. Ткъа хӀун башхалла ю цигахь лакха а, лакха а, хӀун дийр ду иза? ГӀо хӀун дийр ду хьуна, милла а? Со хӀун ала гӀертина аьлча, даржашкахь башхалла ма юй церан, амма Ӏакъидатехь хӀун башхалла ю иза? Ахь лекха дийшича а, ахь лакха дийшича а. Майдам хьан ма бийна, бӀаьрсерла йо берли. Мила бу бена хайра? ХӀаваъ йолу ца бахьаш, лаьтта богӀу бена. Лаьтта богӀу хӀунда бена? Сулайман-пайхамар, Делан салам хилла цунна, цунна деллачу муӀжизатех хилла, куз хилла цунна белла, мох хилла цунна муьтӀахь дина Дала. Шен куз царна дерриг эскар Ӏатий а даьккхина, хӀаваъ йолу, шен луъучу меттера Ӏа чу а воьдий, шен куз тӀехула вахьа а гӀой, шен эскар царна, хӀинца йолуш йолу авиаци хӀума йолуш, хӀума а йолуш, цхьана заправке езаш ца хилла, цхьанхьа сацавеш, цхьаммо биттон кхоьруш ца хилла, мел йолуш шен куз царна вахьа а гӀой, шен эскар вахьа а доккхий, меттах хьайоккхуш хилла. Ӏадатехь нахана Ӏемина хилла хӀаваъ йолу хӀума дӀайоьдуш, хьайоьдуш. И Ӏадатехь нах, оьрсийн маттахь дешнаш даккхо ас, кегий нах, привыкать бина дела, хӀума дӀай-хьайоьдуш. Ӏадатехь доццучу агӀор лаьтта богӀу бена менгахьа. Латта плотность ма ю. Латта. ХӀаваъ ма дац латта. Латта богӀу лаьтта кхин а хало ма ду хӀума. Далла хила дац. Далла хӀун ю латта сигаланчий деш дикал тоьхна юххолла? Цхьа хӀума ма яц. Оцу Делан ницкъ кхаьчна он бо ма бу, чаккхе йоцуш ма бу Делан ницкъ. ТӀаккха Дала Ша Шен эвлаяийн, Шен ницкъ кхачарна дойту иза. Шен пайхамаре волу цо гучубоккхуш болу ницкъах муӀжизат олу. И нах дӀа ца кхета, хӀунда аьлча Дала хьекъалш дӀадаьхьна церан. Дала-м царна нисло баха лаам белла царна, делахь тилла некъ хьалаьцна хилча, Делах кхоьруш боцуш волу нах туьлкху. Шен эвлаяъ йолу Дала Ша гучубоккхуш болу ницкъах карамат олу. Кхуза оцу къамеле ладогӀахь, Сулайман-пайхамаро боху, Делан салам хуьлда цунна, шен мажлисехь Ӏаш болуш болуш нахе Яманера менгахьа бахьар бара аша. Вайн хӀума хьахазарх тоьуш дац, оцу хьахазна долуш долу къамелан ойла ахь ца йитча. Цунна жоп луш верг Делан вели ву. ДӀабохуш верг Делан пайхамар ву, жоп луш верг Делан вели ву. ДӀабохуш волу Делан пайхамар, Дела цхьаъ ве бохуш, нах бусалба дине тӀекхойкхуш ву, жоп луш волу Делан вели, Дела цхьаъ ве бохуш, нах бусалба дине тӀекхойкхуш ву. Куфр, ширк бохуш дерг аьттехьа а дац. Аьттехьа а дац. Цунах хӀун лаьтта тӀаккха? Сулайман-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна хаьа, Дала царна и карамат деллий, Дала царна делла долуш долу караматца царна и далур дуй хаьа цунна. Шен хьалха Ӏаш берш, иман дилларал сов эвлаяаш буй хаьа цунна царна юкъахь хевшинарш. Цундела боху цо, лаам битина цо царна, хьабахьар бара аша боху цо. Хьо хенахь хьалоцуш юкъана хьабахьар бара, цхьа ван, и дукха дегӀ ду, кхин сихо хьабахьар бара аша. Хьан бӀаьрганегӀар тӀетохале вала, хьо и бӀаьрганегӀар тӀетохале вала, хьабахьар бу ша боху вукхо, хьа а беана. Цхьаболчара цунна Исмуллахил АӀзам хууш хилла боху, оцу Делан велин. Еза йоккха йолуш йолу Делан цӀе. Оцу еза йоккха йолуш йолу Делан цӀарца Деле кхайкхира иза, менгахьа беара цо. Ша бахьар бара боху цо, къамел хезий хьуна, ана, ас, ана, со, атика бихи, со вогӀу хьоьга оцу менгаца, ас хьабахьа хьуна и менга, къабла ан яртадда илайка тарфук, хьан бӀаьрселла юхадерзане хьалха. Ас бахьа хьуна и менга хьа, боху цо. Цу даг чохь хӀун ду? Делан ницкъ кхачарца бахьаш боху, Делан къинхетамца бахьаш, Делан гӀонца бахьаш боху ду-кх.